paunduk kita mau hurta damai ni bata natar lobiin inma na mengatasi uhur pakon pikiran nasiam ibagas Kristus Yesus Tuhan tain. Amin. Kuria nahina holongan ni Tuhan hatani ni bata ambilan hubata bani minggu sadarion aima minggu Trinitatis ibuat humbani sada Musa bindu sada ayat 20 onom daskubani 30 sada sonon ma hatani nebata marsahap ma use nebata topahita ma jolma songon rupatta pakon songon parlahouta ase irajai sidia deke na ilaut manuk-manuk na iawang-awang pinahan pakon ganup tanoon apa sagala binatang na manjulur i atas tanoon. Jadi itu panai batama jolmain songon rupani naibatado itopa sidea dalahi pakon naborudo sidea itopa. Dopai i pasu-pasu naibatama sidea nini ma dopak sidea manggopari anjaha lambin manggargar mahanima goki hanima matanoon anjaha patunduk main rajaima deke na ilaut manuk-manuk na iawang-awang pakon sagala binatang na manjulur i atas tanoon marsahap ma use na ibata hubere ma banima sagala suan-suanan na marbatu bani sabtanoon apa sagala hayu namar buahkon buah namar batu aima gabe si panganon nima tapi bani haganup binatang na i atas tanoon haganup manuk-manuk na iawang-awang apa haganup na manjulur i atas tanoon sagala namar hosah poyon pakon naporon namaratah ma hubere panganon ni sidea anjaha jadi ma sonai. Jadi idi dahanai batama sagala natinopaniai domma dear tumang bot maari siang maari use aima ari napa onomhon aima dasni hatani nebata hutonga-tongah ta shalom ma hubata haganupan Horas, selamat marjupah use batah ganupan kuriani Tuhan terlebih ikuria GKPS Resort Setia Negara pakon kuria GKPS na adong i seluruh Indonesia on ya malas suhurta halani boy opehita marjupah AGP sasitong ni itonga-tongan situasi na penuh dengan pembatasan hubata. Nah sama soman hita haganupan ijon mahoma isapahanami bani nasyam pagurin di kuria nasanggah ibagas naburitan natibal i rumah atap i rumah sakit atap na ibagas pusok niuhur John Mahoma panorang ni marhitehon kuria GKPS ase margogo matongon nasyam haganupan marhitehon perjupahatta pakon Tuhanin hita haganupan kuria nahina holongan ni Tuhan domu hubani ambilanta sadarion raboi i padomu hita homa hubani minggutta nadop salpu aima nadomma ipes tahun hita nadomma ipardingati hita parrohni tondui napasing nama kasomani naman romotkon rosi na mangapoh hita haganupan kuriani Tuhan rosi das kubani panorang on ahado hubungan ni hubani ambilanta ibaga sadarion aima anggoidah kita secara umum pasal panopaon ni
naibata nama nopa hita jolma. Hita ganupan mungkin rasa tujuh hita anggo bani situasi ni goluta sanggah idop pakon hita situasi na baru nalang ongga ope idalani hita nalang ongga ope imasuki hita bahkan na sasitong ni lang sesuai hubani keinginanta panginduanta rado terjadi homa batta sada keadaan nama bain hita kadang boy terganggu ibagas gulufta ya boy hata honon adong dohalak sanggaman dopakon situasi na baru bani guluhon na legan na langong kadalani boy do mitor marungutungut somal do sunay tene sanggah bangsa Israel masuk ke perdalanan janah dohor manamin hutanoh nisidia sanggah perdalanan hun masir hu tanoh kanan dopko sitong hadalan marungutungut tu sedia halan yaha ternyata itong hadalan sedia menjupahkan keadaan yang baru nalangong gay dalani nalangong gay yahapkon sehingga nasama soman marhitehon niay boy do terjadi marungutungut sihol use mulak hubani keadaan na salpu keadaan na domma itadikon sidia hinan napadua hon boy do homa halani keadaan na baru nalang iharosuko kita masa batta adong do halak homa naman dole putus asa halani ididah langa dong be kemungkinan langa dong be solusi langa dong be jalan keluar sehingga bani ujung ni ia menganggap diri ni lang mararti langa dong gunani menggoluh langa dong gunani meneruskan perdalanan adong dohoma bani pihak nalegan justru bani keadaan na baru nalang ongga masa na menantang guluh ni boy dohoma ijai gabe tubuh uhur lahoma korjahon hajahaton halani keadaan na hurang halani keadaan na memang darurat boydo gabe tubuh usehoma horja-horja nalang iharasukon Tuhan jadi sama soman ahita haganupan hubungan ni nai sebut hanamion hubani ambilan on aima halani hita selaku bangsa ni bata selaku natinopa ni bata sasitong ni jolma on sangat istimewa disebut do hita aima imagode segambar serupa dengan Allah jadi adong do bani hadirion tahun sasitong ni na menggambarhon aha sura-sura ni naibata na menggambarhon sonaha homa naibata marhitehon hita jadi tradisi penciptaan ipat juga ai hutongah-tongah ni bangsa Israel isusun on itongah-tongah ni iman ni bangsa Israel sasitong ni dalam rangka mangapoh menghibur bangsa nasanggah ibagas mandepakon keadaan yang baru keadaan na mulakun habuangan keadaan na memang benar-benar hancur na idepakon sidia agi pedo mamaluah sedia hun Babel tapi sasitong ni sedia sedang menghadapi situasi yang baru yang sulit untuk memulai kembali pajongjongkon rumah nama seda juma na halong sonai rumah panumbahan na domma mareong sulit sebenarnya untuk hidup dalam situasi yang baru raon boy ihubungkon hita hubani hajong-jongat tanuan nasanggah ibagas masa-masa pandemi COVID-10 siah boydo rahomaon gabe renungan batta halani on lang ongga ipersiapkon hita lang ongga ibayangkon hita tapi seluruh dunia sedang mengalami perubahan marhitehon parrohni COVID-10 siah
Bahkan pemerintah ta marhitehon presiden doma mencanangkan new normal. Arti ini langboi be hita mulak hubani kiada atta songonna salpuai. 3 bulan na salpu, 4 bulan na salpu langboi be. Puri imasuki hita pen ini hubani keadaan normal, tapi domai sobut ai kenormalan yang baru. Jadi ya dong terus tantangan tene. Langong gamaroti persoalan, langong gamaroti si pikir honon, langong gamaroti no kanaya masalah hidup pakon halak napur saya hidup pakon jolmaon. Jadi do muhujai do sasitong ni hajong-jong anta selaku imagudei, selaku rupa ni nebata, selaku gambar ni nebata, justru on mana boy menghibur, menguatkan hita. Kenapa? Masih halani ibagas hajong-jong anta selaku gambar ni nebata, sabutul ni ijai mahita boy mengidah bahwa 10 tahun sasitong ni aima na tinopani nebata. Kui bahasa hita usih umpani ayat 26 ai topahita majul main songon rupata pakon songon parlahouta. Top ai nini sobut koma jadi itopa majul nebata majul main songon rupani nebatado itopa si dia dalahi pakon naboru do si dia itopa. Jadi gue parek sahita ahado artini itopa Allah menciptakan sabutulni dohor ai tene bahwa naibata sabutulni sedang membentuk. Jadi manopa ai lang marhitehon sadahata mitur jadi julma lang mitur sim salabim mitur dongko maizin julma ai lang, tapi isobut bibilta bahwa naibata sasitong ni membentuk songon sada si panopa membentuk pisau, songon sada si bain hudon si padiar hudon nama nopa hudon ai ibentuk. Jadi ijondo sasitong ni kekuatan batta bahwa rosi sadarion sabutul di naibata terus menerus sedang membentuk siapapun yang mau mengirikkan dia, siapapun nasir-sir mengirikkan dia. Jadi prosesnya selalu membentuk. Aimese situasi keadaan hidup pakon hitaon langon membain hita mendolei, langon membain hita marungut-ungut, langon membain hita homa harus jatuh ke dalam kejahatan, tapi ijon ma ito panai bata hubata. Barang isena setia itonga-tonga di situasion, pasti hujai do jupah. Ijai do jupah kita homa daya cipta nabi nirene bata. Artinya adong tong pembentukan. Jadi hitaon kadang dibentuk oleh apapun nah terjadi sepanjang adong parsauran tahubani nebata. Ijon mah kesegambaran ai. Apapun situasi ni do pakon hita, kesegambaran ta pakon nebata ai ipatuduh kita marhitehon parsauranta. Sehingga hita lang tunduk bani keadaan, hita lang tunduk bani situasi, hita lang kalah iban situasi, tapi hita idilo untuk berkarya itong-atongan situasi apapun na do pakon hita bani goluon. Jadi lang halani COVID-10 siah misalnya mitur soho mahagenup. Justru ijondo lahir kreativitas yang baru. Halani nebatama nopa kumbani ya kata kreasio artinya kreatif. Jadi memang halakna terus menerus mengadongkan hubungan pakon nebata. Dia tidak pernah habis kamus dalam situasi apapun. Adong do terus daya kreatif ibarat Tuhan nebata on ma kesegambaranai. Jadi lang perlu mabiar hita sasitong ni lang perlu gobir tapi perlu no kanayai kita mempertajam kembali panandayon dirita. Kita mempertajam kembali parsauran tapakon nebata. Kita mempertajam kembali na segambar do tong nau pakon Tuhan nebata tap lang.
Jadi on ma hiburan. Anggo hanami mengahapkan memang ketika membaca bahwa kita adalah segambar pakot Tuhan na bata, itu terhibur dut ini. Artinya purina roa piau. Tapi halani hubutuh au gambar ni bata. Bagaimana aku ada ini sebenarnya? Marhite honai dohoma Tuhan bisa menggerakkan sesuatu. Itu ngatongan iguluon. Jadi istimewa. Semua natino panine bata, halak natino panine bata, jolma natino panine bata. Sebenarnya istimewa. Hanami getido bergaul pakon halakna di penyandang disabilitas. Ya kadang halak memandang si dia berkekurangan, tidak ada kemampuan. Tapi anggo lebih dekat kita mengidasi dia sebenarnya, mereka justru memiliki keistimewaan masing-masing. Boido terhibur hita anggo rap hita pakon si dia halani aha. Sedia kita mungkin lang menyadari bahwa kita adalah segambar dengan Allah, tapi justru sedia di dalam sukacita berjuang lahu pataridahkon karyani, kreativitas nih bahwa si dia adalah gambar ni nebata. Jadi marhitehon nyai ase hubat haganupan on mahoma apo-apo batta, dorongan batta bahwa kita juga adalah ciptaan Tuhan yang istimewa. Depan namang ihut has segambaron pakon nebata ai boido iju pakon hita homa bani sikap ta dopak sesama. Anggo sabut ijon dalahi pakon naboru do sidea itopak. Artinya dalahi lang kelas sada daboru kelas 2 langsung naik. Tapi setara. Haladiaha baik dalahi maupun daboru sama-sama gambar ni nebata, sama-sama imago Dei. Jadi sonah hadu kita memahami imago Dei bani dirita, justru bani keterbukaan ta. Ibagasna memahami dan menerima dan memaknai perbedaan-perbedaan yang ada. Dalahi pakon naboru tongon, ya berbeda do. Tapi kesempurnaan tak ketika kita mau menerima, mau menghargai, mau nokanayai saling mendorong ibagas perbedaan-perbedaan yang ada. Jadi kesegambaran ay boy pahami hita sanggah wahapkon lang sempurna aung gusalakau. Anggo rapakoninang baru huahapkon adong dotongon hahuranganku, adong dotongon hagalekokku, adong dotongon kelemahanku. Mungkin sebalik nih pe sonai dutene. Jadi kesempurnaan itu bukan pada manusia, pada laki-laki berdiri sendiri, pada perempuan berdiri sendiri, tapi bani hajol maunta anggo rap kita ijai masa betul nih kesegambaran ai. Napa tuluhon kita ganupan kesegambaran ai boy imaknai hita, boy iarusi hita sanggah dong sikap tanah diar dopak natinopa nalegan, dopak suan-suanan, dopak binatang-binatang, sonahado sikap nabinaenta dopak sidia. Artinya boydo adong halak ya memang tujuannya hanya untuk memperkaya dirinya sendiri tanpa peduli naha perasaan ni alam on. Ya, lang peduli ya purini masar-sar peharangan. Lang peduli. Yang penting ya hado perut kenyang. Jadi justru kesegambarannya sebenarnya justru mengajari kita bahwa sikap na pantas, sikap na patut humbatta aima menghormati juga ciptaan-ciptaan nalegan halaniaha halani haganupan na tinopan ni bata sabutulni idilo na batado laho pasangapkon na bata. Jadi lang pitah hita tapi haganupan do na tinopaon, tapi hita ma na ibere kuasa, hita ma na ibere tanggung jawab
sonaha ase bui marhitehon hajongjonganta tinopaai baik no kanayai suan-suanan baik binatang-binatang na yawang-awang na ilaut haganupa na bui menyatu laho pasangapkon Tuhan na bata. Jadi tujuan penciptaan ay lang tujuan ni untuk jolma, tapi tujuan penciptaan ay sebetulnya sonaha ase goran ni bata lambin marsangap marhitehon hita. Jadi demu hujon nasyama soman hita haganupan kesegambaran taai boidu ai membere gogo hubata membere pangarusion, membere panandayun hubata, ase lambin itanda hita dirita. Lambin itanda hita homa naibata. Apalagi song disebut tu kanayai, kadang rado hita menganggap hita na paling hebat. Hapi yang goitori kumbani Bibilon, umur ni hita jolma, sasitong ni posonando pe hita pakon susuananin. Jadi kita sebetulnya na terima jadi dut ini. Ati dop ko sitop pa haganuban na perlu batta baru pe itoppa jolmain. Artinya kita sebenarnya bukan mencari lagi najado si panganokku, tapi kita dipanggil untuk mengelola. Nah, mengelolaon menagati jolma kadang menggunakan kuasanya keliru, kadang ibagas persauran dopak sesama saling menindas di dalam ketidakadilan. Ibagas naman dopak kon ya tino panalegan pe kita hanya serakah tanpa peduli sonaha keberlanjutan ni alam on. Jadi domu jondo bani hubungan ni hubani parroh ni tonduina passing na doma ondos hubatta bani minggu na salpu ay mangingatkan hita sebetulnya dengan tonduina passing marhitehon parroh ni tonduina passing lambin ipatugah mahubatta ise hita lambin ipatugah mahubatta bahwa adong do tanggung jawab ta i duniaon adong do tanggung jawab ta depak sesama adong do tanggung jawab ta dopak tinopa nalegan sehingga marhitehon nyai do mahita mangoreksi hadirionta ijai mahita gati keliru ijai mahita gati melakukan kesalahan ketika marsaur pakon halan nalegan ketika marsaur pakon tinopa nalegan ase terus menerus kita dipanggil untuk memahami dan memaknai kesegambaranta pakon Tuhan naibata. Jadi marhitehon ya tonduina passing koma terbuka terus subata kemungkinan-kemungkinan yang baru untuk tidak menyerah dalam keadaan, untuk tidak menyerah bani situasi, untuk tidak menyerah bani nai hadapi ita sonari aima virus corona COVID-19 sepuluh Asi John mahita homa terus menggali nahado homa naboi persembahkon nahado homa naboi na terbaik na hubain. Jadi lang saling menyalahkon, lang saling menyudutkan, tapi mari marhitehon namasaon kita saling membangun kemanusiaan ta, saling membangun kesegambaran ta. Halani biasa nih anggo pakai hita mangidah saibueido pertumbuhan ibaen naibata sanggah hidup pakon hita kesulitan sanggah hidup pakon hita namasa nalangongga ihadapi hita ijaido buei pertumbuhan kreasi daya cipta na baru ase ulang hita mandolei ulang hita marungut-ungut ulang homa hita terjebak itonga-tongani namasaon gabi madabuh hubagas sajahaton tapi mari marhitehon gogoh ni kesempurnaan kehadiran ni naibata bani minggu trinitas ibagas sadarion trinitatis ibagas sadarion hita pe homa lambin gokma ibain hita nama dear lambin sempurna mahita laho
pataridahkon ahamana boy ibain hita nabadear itong atongani pargo 2 tahun. Tuhan ma nama kasomani hita, selamat minggu Trinitatisma hubata haganupan. Amin. Martonggo mahita. Terima kasih ma sombah nami hubamu Tuhan. Doma ondos hatamu napagul pahon hanami. Bani haganupan na idop pakon hanami. Bani hajong-jongan nami. I duniaon. Ipagul paham Tuhan. Keistimewaan na bineremu huban nami. Kehususan na ilayak-layak kon ham huban nami. Bubai ham hanami Tuhan, togu-togu ham hanami, ase setiap hanami, sonahape keberadaan nami. Bui iya rusi hanami Tuhan, bui iha tarima kasih kon hanami, bahwa itu paham hanami, domu hubani tujuanmu, sonahape keberadaan nami. Atap nagalek payahap ko kanami diri nami, atap nasongon naman dole pipangahap nami sonari Tuhan, tapi togu ham hanami, ase boy dirgak kanami mardalan, mandopakon na masa na sedang idopakon hanami banikulu nami. Holong ataimu Tuhan, pasu-pasuham homahaganupan, kuriamu nadop mancalo hatamu, ase tongon marhitehoni hatamu, boy homa lambin irenungkon hanami, hajong-jongan nami, selaku imagode, selaku gambarmu, na pataridahkon harosun iuhurmu, itong-atongan di duniaon sadoka golu nami. Maidop maham Tuhan, terima kasih ma bamu calo ham hanami, marhite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.